Aprende ora onestu. Pa txeu jenti, orason ta parese pezadu. Ka pamodi es ka kre Deus, ma pamodi es ta pensa ki meste sabe papia ku Deus dretu antis. Algun imajina ki orason meste palavras perfeitu, linguajen relijiozu, voz spiritual, emoson forti ô konximentu profundu di Bíblia. Otus ka ta ora pamodi es ta sinti indignu. Es ta pensa, Pamodi ki Deus ta obi algu sima mi? Ma un di verdadis más libertador di kristianismu é es, Orason ka ta kumesa ku stilu. El ta kumesa ku onestidadi. Antis di orason torna bunitu, el meste torna real. Mudjer na posu ka aprosimou di Jezus ku teolojia organizadu. El ben ku konfuzon, dor, pergonha, defeza interior. I mesmu asin, Jezus abriu konversa ku el. Es é inportanti pamodi txeu genti pensa ki meste linpa se vida antis di aproksima di Deus. Ma na Evangelius, genti ta ben na Jezus kebradu, perdidu, duvidozu, kansadu, pekador, dizisperadu. I el resebe-l. Orason ka é prémiu pa genti santu. É parti di kaminhu pa Deus. Na fundu, orason é relasionamentu. Ka tiatru spiritual, ka repetison vaziu, ka fórmula májika. Orason é alma umanu ta abri-se déntu antis di Deus. Isu signifika ki orason pode inklui gratidon, lágrimas, perguntas, medu, adorason, silénsiu, frakéza, konfison, luta interior. Salmos ta mostra ezatamenti es. Alguns salmos ta fla. Ti ora, Sinhor? Pamodi ki bu parese lonji? Perdoa-m. Sonda nha korason. Ajuda-m. Bíblia ka ta mostra orason falsu. El ta mostra relasionamentu sufisientimenti fórti pa suporta verdadi. Pamodi Jezus kritikou txeu relijion performátiku. El fla pa jenti ka ora sô pa ser odjadu pa otus. Pamodi txeu bês orason pode bira spetákulu. Má Jezus ensinou algu muitu pesoal. El fla, Ora bu ora, entra na bo kuartu i ora na bo Pai. Pai. Es palavra muda tudu. Kristianismu ka ta ensina sô ki Deus izisti. El ta ensina ki através di Kristu, ser umanu é konvidadu pa relasionamentu ku Pai. I isu muda orason konpletamenti. Agora orason ka é tentativa di manipula un Deus lonji. É komunhon ku kenha ki ja konxe bo konpletamenti. I es é ao mesmu ténpu. Konsolador i asustador. Konsolador pamodi nada ka meste skonde. Asustador pamodi nada ka pode skonde. Talvês pamodi es txeu genti ta ivita silénsiu. Pamodi silénsiu ta obriga alma infrenta. Medu, kulpa, vaziu, orgulhu. Ansiedadi. Tristeza. Sedi spiritual. Distrason pode intera es kozas temporariamenti. Orason txeu bês ta traze-l pa superfisi. Ma es revelason ka é krueldadi. É komesu di kura. Sima dotor ki meste odja ferida antis di trata-l. Pamodi es orason txeu bês ta sinti. Pas i diskonfortu. Ao mesmu ténpu. Spiritu di Deus ka ta ben sô konsola, el ta transforma. I transformason meste verdadi. Pa kenha ki sta kumesa, bo ka meste inpresiona Deus. Bo ka meste linguajen sofistikadu. Bo ka meste finji serteza. Asbes orason pode kumesa ku palavras sinplis, Deus. Bu sta li. Ajuda-m. Ensina-m. Perdoa-m. N krê konxe bu. N sta perdidu. I txeu bês. Orason ka ten palavra ninhun. Só silénsiu. Só lágrimas. Só sedi. Romanus 8 ta fla ki ten momentu ki Spiritu mesmu ta ajuda nos pamodi nos ka sabi ora manera ki nos devi. Isu signifika. Frakeza ka diskualifika pesoa di orason. Txeu bês, frakeza é exatamenti porta pa orason verdaderu. Txeu genti pensa ki Deus só ta obi.